Mikä siihen nyt osuu? Mihin vittu se oikein osuu? Mihin siihen perruusi? Perkele Siihen perruusi. Mihin se ois kahtonut peiliin? Perkele, mihin perruuti? Ja se ajoitti. Sieltä se ajoi. Si ostutkin peiliin. Mistä se ajokortissa sai? Perkele, se on ihan solomussa. No niinhän tuo on, niin kaho nyt. Se on siihen korjaat nyt. Mihinkä se pitää korjata? No mie korju, käy siihen työkalluun. Mitä siihen tarvii? Mie kaho, mitä me tarvii. Mitä se on solomussa koko auto? Niinhän tuo on niin. Sisko-auto on. Siskon auto vielä. Mitä siihen tarvii? Tuo korjaussarja. Koko sarja. Koko sarja. Koko sarja. Koko sarja kokonainen. Ei tuo kokonaan sarja. No koko sarja. Tyydä koko sarja. Koko sarja. Koko sarja. Vielä pitemmäs mien yllä. Ja riittää. Sarja. Viepä kiinni. Mihinkä istu? Kuuntele siellä. Mie istu tässä. Istu siinä. Mie istu tässä. Veli! Valdo, pois! Pois! Puskurin päätä poskipallo! Mitä se meuhkuu? Eikö se ymmärrä, että se poski on kuumaa? No verkele, mie sanoit istu siinä. Niin mie sanoin hyppää pois! Siihen vuottelit siinä! Nyt saatana mä autoja vuota siellä! Mie mä saan. Mä auto! Mie istu Perkele vuota autossa. autossa! Mie saatana mie koen korju koko perssi kohta! Korja perkele. Men perkele paska auto niin korju! Korjata sua kaiken. Järjettää vallo. Valde! Takkipallo! Kuuma putki! Pois Mitä autosta! siihen meuhkuu tuos? Joko on korjattu? Perkeleekö se ymmärrä, kun mie sanoisin, että vuoda siinä autossa? No kuuma se putki! Ei siihen jää! Äsken palo voski, nyt palo takki! No verkele. Kallis tahka takki! Perkele! Onko putki ehtää? No ei jää, ja mie korjuu koko pirssi, saatana olokku! Ookku. Perkele! Mie korjaa. Mie korjuu! Mie putki solomussa.